Nanglitum kevang apot press kadokave aphan tame alam thepi ke arnisi pensi vang nangji pulo, puvoiphit tame asap o keder lapen kedo rat dokok ajoine nanglitum along paprap thekthedetlo athema neli hem along arnisi election counting det pen ajo adap ketheklong haladak petrol bomb nangkevar do, nerkep an petrol bomb nangkevar do. Lapen ingchin along bosta haihui telom pakasi me kekai pen nangkevar do. Haladak tharve arong, mir arong hai kechoda dolo. Lasi lahai ajoine si nanglitum along pen tongsekot vang thekthedetlo. Puvoiphit tame nanglitum non apor nelitum nangkehang pen kevang apot nanglitum aphan kechoro pilo. Je election a-result kerem kehai doji. Labang ke isi sorkar lapen government atum a-process lo. Lasi isi alam abang ining chipi nangji abang ke je lahan lo je ajat asi no kehai kerem do angbong sitame je jitu lason jitu keklem amokha abang klemkledet nangji. Lapen itum kechoro abang ke kadokave Karbi Anglong along jitu kadokave homosti along sitame je nelitum along dak ke nelitum district along ke kethom do. Kadokave jitu nelitum aphan vote nangkipi atum an aphan nelitum chorolo. Nelitum aphan je la-an ke siksak angbong, government a-machinery, machinery nelitum ave, tangka poisa ave angbong sitame, nelitum aphan mesen a-vote nelitum aphan nangpilo, itum longlo, lasi nelitum chorolo. Lapen kevangji arni abang ke, je sorkar atum jitu protishruti kipi amokha, jate jan alangtum fulfill ji, klempiji. Lapen Congress party hisap ke kevangji arni akai tame rat atum aphan abirudhe a-program along an abang ke nelitum akai sitame arjap pidunpo, rat atum aphan keklempi keme along an ke nelitum support po. Puvoiphit sitame jitu rat atum kenangsot jitu nelitum asi chepadun nangji adim an ke nelitum chepadundunpo. Rat along si kaike sitame dopo. Lasi ese Congress party lake akai sitame methang a-principle lapen ideology do. Laso ateng si akai sitame arjap thippo. Lapen laso ateng si rat along kaike sitame dam. Lahenlo pini nanglitum aphan nangchopha alam abang ke.